mo na lang mamaya. Meron dito dalawa. Pera mo. Saan ka? Ang gamit mo. Ito, I-12. Balik mo lang mamaya. Pero, Ikaw gagamitin mo. ha? Okay Ano na ako. gagamitin mo? Well, Macdi, walang ano yan, Tita. sir. Walang item Teka lang. lock yan. Baka madarap mo item mo yan. Yan. Hindi, Mga mag-drop pata. ship. Balik mo lang mamaya. 4+8, shit. Sarap. Party nga ako. Tang ina, pwede si Molly, boy. Hindi makasali. Hindi, late ka na. Wait mo. Hintayin mo lang, Reds. Sige. Open ko na yung aking autopats. Oy, party ko. Autopats tayo. Piti mo ako. Laging isa. Ano boy, expired lang buong mo ano eh. Thailand tuloy titos kayo eh. Loko-loko eh. Sino maraming MP? Kalpahingin ako MP pads. Wala, Ano Sino lang? tong Ako, Tito. Z-Terch? Kilala niyo ba to? Ako Okay, ba sandaan lang. Ay, Sa teka. ligid mo, Z-Terch. Wala akong MP pads eh. Nalimutan ko lang hingi kanina. Wag yan si Hertz yan. Hindi ko kilala yan. Age na. Ito to, drop ka. Dulot ko. Dito. Hindi pa din siya pwede. Ito. Ah. Medium lang yan. Okay lang. Maya, yeah. Aray, Uy, shit. kung magpapats niya, sayang pats. Ang ina, next. Na-expired yung Axie yung puta. Ay, pili na pala akong CD. Puking ina. Yun, paldo. Pakap. Aray mo. Game. Autopats na boy. Record. Record yung autopat. Oo, record mo yung autopats. Record mo na damuho ka. SU party ko ha. Okay. Si Chambi. Walang gold to, Tito Lay. Hindi iniiwanan ng gold dito kayo to. Makalimutan nyo yan, CD nyo Monster Sage. Wala. Wala tayo. Wait lang, Garp. Next Simulaan pa eh. yung... Ikakalagin ko lang eh. Nabili pa ako ng SP, tsaka PATS. Wait lang. Ang ano? Wait lang. Ang inang tagpo Ba't ganito? Close your eyes. Dry your tears. Walang na naman. Sabi nung kayo sa 45 ba? Molly. Alam mo natin hindi makapag-itay maglaro. Afterware pa ata yan. Ano, Molly. Party ko, bangon. SP. Tas bili CD boy. SP, bili CD. Puta, walang SP tong sa akin. Yan. Kayo. Putang ina mo, 405 yung CD. Tapak mid. Mid. Pasok mid. Tayo sa mid boy. Yeah. Pasok. Baka mag-sage yung ano pre. Yung Phoenix sa mga tanga. Pasok mid.
Keep to Burn, pasok mid, burn. Dito lang, boy. Busy ba ako? Hindi ako makabili. Pasok ka mid, burn. Wait lang, boy, ha. Wala kaming BL, eh. Nasa baba yung ano, pre? Phoenix siguro. Drop nga SC, boy. Piti kayo, mate. Dikit macro. 3, 2, 1, baba, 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 baba. Baba kayo, boy, baba, baba. Silip siege, boy. Huwag nandyan Phoenix, ha. Tirahin nyo pa kanan, boy. Huwag rekta sa siege. O, siege kayo, boy. Ay, sino yung tumitira, boy? Tara, siege, boy. Siege tayo. Tirahin nyo siege, boy. Likod, Likod Phoenix. Takbo, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Busin nyo, boy. 5, up, 6, up, 7, up. Busin nyo mga FS, boy. Pansin nyo to, mga bading. Puking ina nyo. Ito pa, oh. Hindi ubot. Rico. Iabot Garp, no? Siege nyo, boy. Siege nyo. Okay, siege nyo. Para nga ako. Thanks. Wala pa pala Cut ako, image eh. mo nga, Boy. Cut. Tuwa nyo na yun. Sige, mage, party ko. Wala sito ko. 3, 2, ito lang, lower lang, boy. Sige, mage. Mage, amin yung mga bagong baba, boy. 3, 2, 1, track ya, taka. Prebay nga, oh. Prebay. Kung mapti, sumipa ka, ha. Harap, paliwat ka na, ready 1. Up, 2, Cut up, image mo, Cut. kaya 3, up, 4, up, 5, Ang ina up, mo. lang, boy. Wala nang image kasi. Okay, Ang tapos, ina. tagusan nyo, boy. Nasa ano na. Skating na, boy, skating. Palagan nyo, boy. Ubusin nyo pati FS, boy. Labas kayo, boy. Labas kayo. Labas sa mid. Harap, ready 1. Up. Labas. Apak mid. Alis, Garp. Mid, tapak mid. Mid. Uy. Mid. Dali, may iwan ako. Mid. Okay, pasok ka na. Dito ka, pasok mid. Pasok. Ay, putang ina mo. Lumabas yung karakter ko. Bilog lang kayo, boy, ha. Uy, gagawit na wala. Kaliwa mo nga, Garp. MP, ah. Palagan nyo, boy, ha. Diyan lang kayo sa bilog, boy. Palagan nyo sa bilog. Bilangan nyo sarili nyo, boy. Harap, ready 1. Up. 2, up, harap. 3, up. Okay, masyado lumikod, boy. Walang city dyan. Kaya nyo naman lahat yan, eh. Pasok mid na matay, boy. Pasok mid. Carpentero pa, Carpenters. boy. Nasa ano, spot Carpenters. Labas. Labas kayo, boy. Labas. Namatay pa. Labas. Tapak mid. Taga. Bakit namatay? Tara. Tirahin nyo Game. tumitira, boy. Sige lang. Okay na. Okay, run mo, Teng. 3, 2, 1, pasok mid, pasok. 8, 7, 6, 5, 4, dito lang bilog lang. 3, kaliwat kanan. 2, kaliwat kanan. Harap bilog, ready 1. Up, bilog. 2, up. Phoenix, ha. Ayun na, Phoenix, ready 1. Up, 2, up. 3, up. Harap Ang Phoenix. ina, 4, yan. up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. Pasok mid na matay. Tapa, ready 1. Up, tutok mid. 2, up. 3, up. 4, pasok mid. Pasok kayo, boy. Pasok kayo. Bilangan nyo sarili nyo. 6, 5, 4, 3, 2. Palagan nyo, boy. Kaliwat kanan kayo, boy. Gamitin nyo yung fence, boy. Gamitin nyo yung fence. Harap mid, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. Walang papasok, boy. Iwanan nyo ng iyo, boy. Tapak L. Tapak agad L.
patay ah. L, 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 L. L. Ay, tinapos mo. Layo ka, Molly. 3, 2, 1, pasok L. Pasok, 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 pasok. Hindi pa Hindi rin. ka ka-damage, boy. 7, 6, 5. Hindi ka ka-damage, bigay ka party. Dikit macro, dikit, dikit. 3, 2, 1, tara, pamid, pamid, pamid. Mid. Mag-hard left kayo, boy. Sa hagdan kayo dumaan, boy. Sa hagdan. Hagdan, tas pamid. Okay. Ano, ready 1, up. Pagkain na, 2, up. Harap, pamid, lubog. Ready 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up, lubog. 7, up. 8, up. 9, up. 10, up pala. Okay, yung lukad boy, patayin nyo. Balik spot, boy. Balik spot. Maraming FPS dito, boy. Balik spot. Spot, pasok mid na matay. Spot, spot. Makakro ko lang, boy. Makakro ko lang. Uy, pitik yung MH. Wala, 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 Uy. Pasok mid. Dito lang. Dito lang. Harap, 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 harap. Ito, harapan nyo to. Harap, harap lang ha. Walang lulubog ha. Harapan nyo lang. 3, 2, 1. Walang lulubog po. Harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Harap lang. 4, up. Lubog. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. 9, up. 10, up. 11 up. Pusin nyo, boy. Katipunero pa, boy. Kaya nyo lahat yan, boy. Kahit 10 kill dyan. Skating nga, boy. Skating. Pasok mid na matay. Pasok mid na matay. Skating, mga burat. Ready 1 up. Nakancel ko yan. 2 up. 3 up. 4 up. Skating. Pasok mid na matay. Pasok mid na matay. Pasok mid. Yung yono, pansinin nyo to. Puking ina mo. Ano, walang MH? Pasok mid. Pasok mid. Bilis, dikit. Harap, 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 harap. Harap, harap lang. Harap. Harap, ready 1. Up, harap 2. Up, harap 3. Up, 4. Up, 5. Up. Lubog bilog, lubog bilog, lubog bilog. Bilog na, lubog bilog. Phoenix, harap, ready 1. Up, 2. Up, Phoenix 3. Up, 4. Up, 5. Up. Wala na papasok, boy ha. Labas ang gusto lumabas, boy. Tapak mid. Tapak mid. Tapak lang mid, boy. Tapak mid. Laban boy dyan, boy. Tapak mid. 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 3, 2, 1. Pasok mid. Wait. 4. 3. 2. Harap mid. Harap. Ready 1. Up. MH. Tapos ko FPS nawawalan. 3. Up. 4. Up. Pagkaliwat kanan kayo. 5. Up. Harap Phoenix. Sa pa. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Po, tangina miss. Up. Ayop 8. din. Up. 7. Up. Palagan nyo, boy. Walang papasok. Walang papasok. Labas kayo, boy. Labas kayo. Walang papasok. Tangina. Tapak-L. Tapak-R. R. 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 Tapak-R. R. R. 3, 2, 1. Pasok R. Mabilisan lang, boy. Putang may nagdadami killing na naman dito, boy. Pasok R. Pasok R. Hindi ba nare-report kikidep yan? Utangin lang yun. Kaliwa kayo, boy. Kaliwa. 3, 2, 1. Kaliwa. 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 Hindi Pati puta, po- boy. Pati pota kayo, Barbosa XP nyo. Rekta nyo mid, boy. Rekta mid. Rekta nyo mid, boy. Hagdan kayo dumaan, boy. Mag-hard right naman kayo, boy. Hard right pa mid. Para kita nyo lahat. Ayan na, oh. Harap, ready 1. Up, Katipunero, kainin nyo na to. Up, Phoenix pa, 3. Up, 4. Up, harap, 5. Up, spot lang. Spot lang, spot lang. 3, 2, 1. Tara, lubog, lubog. Harap, ready 1. Up, 2. Up, lubog, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up. Balik spot, boy. Balik spot, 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 spot. Pasok mid na matay, pasok mid na matay. Pasok mid na matay. Pasok mid na matay. Pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid. Dito lang. Harapan niyo yung burat, boy. Dito lang. Spot lang, macro boy, macro. Pasok mid na matay. Pasok mid. Pasok mid. Mid. 3, 2, 1. Tara, lubog, lubog, lubog. Harap, ready 1. Up. Tira tulim. 2. Up. 3. Up.
4 up, tutok below, 5 up, 6 up, 7 up, linisin nyo, 8 up, balik spot boy, mga nabuhay boy. Pasok mid na matay. Dun, wala Pasok namang mid na image. matay, balik spot boy, balik spot. Pasok mid na matay, balik spot. Hindi ko mabare. Okay, pitas-pitasin nyo boy, balik spot. Balik spot, pasok mid. Pasok mid. Tingin likod ha, pasok mid boy. 3, 2, 1, tara lubog, ready 1. Up, sikat nagbababso. 2, up, 3, up, 4, up, 5 up, lubugin nyo na bilog. 6 up, kaliwat kanan. 7 up, 8 up, lubog bilog. Lubog bilog, malilikuran kayo boy. Lubog bilog. Lubugin nyo sa bilog. Lubugin nyo, labas. Labas kayo dyan boy, labas kayo dyan. Labas kayo sa bilog boy, labas. Tapak mid. Mid, tapak mid. Tara nyo na sa labas boy. Yung Rex oh. Tara nyo na sa labas. Okay na, 3, 2, 1, pasok. Puking ina mo. Namatay ako boy. Pasok mid boy, bilangan nyo sarili nyo boy. Bilog lang kayo boy, kaliwat kanan boy. Pasok mid. Kaliwat kanan kayo boy, kaliwat kanan. Kaliwat kanan. Palagan nyo boy, kaliwat kanan boy. Tutok sa gitna boy, tutok sa gitna. Sa pangupuan. Ay, sa Tutok sa gitna. Mabibay. Pasok mid na matay boy, pasok mid. Pasok kayo boy, pasok kayo. Pasok kayo boy, pasok. Pasok mid. Palagan nyo yan boy, palagan nyo boy. Palagan nyo boy. Palag. Sarili nyo boy. Huwag kayo masyado matras sa likod, wala dyang city. Pasok mid. Yes, repeat lang boy, bihin nyo lang kaparty nyo. Bail nga pre. Pasok mid. Ready 1, up, gitna, 2, up, 3, up, 4, up. Labas. Pukin lang ng Phoenix to, abangan sa puta. Ano yan? Labas kayo boy, tapak mid. Upal. Ang kapal-kapal nyo dyan eh, puro top 1 pa kayo dyan eh. Tapak mid. Tapak lang ha, walang papasok boy ha, tapak. 3, 2, 1, pasok. 8, 7, 6, 5, kaliwat kanan boy, sa fence kayo. 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, Phoenix pa, harap kaliwat kanan boy, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, walang papasok boy, tapak mid, walang papasok, labas kayo dyan, labas. Walang papasok. Putang ina ka talaga. Hayop na mga bakla to. Tang ina nyo, mga salot. Tapos mag-iwang puta. Tapak mid ha, walang papasok boy ha. Hindi pa tayo. Salot na bading, putang ina nyo. Tapak mid. Oh, inaibilad ka kapatid. Walang papasok, tapak R. Ay, L pala, L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Kaya ang init sa Pilipinas pre, lamang yung bading kaysa sa puno eh. Hindi naman nanganganak eh, no? Piting agad damage boy, habulin nyo yung pagkain boy. 3, 2, 1, tara boy, habulin nyo yung pagkain boy. Yung pagkain, kakain na. Ayun na, kakain na. Puking ina mo, Meski. King ina mo, burat. Hagdan kayo dumaan boy, hagdan. Tas harap pa mid para kita nyo lahat. Akitin nyo tong burat boy. Sige na, lubugin nyo na dyan. Kaya akitin yung burat. Hagdan na. Baba. Pareso. Baba kayo dyan sa hagdan boy. Baba. Kaya mage pre. Baba. Mga starya pabiya. 3, 2, 1, tara baba. Baba, ito kaliwa, ready 1, up. Una ko na yan, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, spot lang, 3, 2, 1, tara lubugin nyo boy, Phoenix muna, ready Putang ina, yun na naman. 2 up, 3 up, Phoenix boy, 4 up, 5 up, Phoenix boy, 6 up, 7 up, pag di kaya labas.
Loko ka. Hindi kaya labas. Butok sa akin. Laban nyo boy, laban nyo boy. Labas kayo boy, labas kayo boy, labas kayo dyan. Logi kayo dyan boy. Ang inang iyo yun. Tapak lang mid. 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 Ano si Molly, hindi Mid. makalaro. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. Dito lang boy, walang tatagos boy. Tutok gitna, kaliwat kanan, harap, ready 1. Up, Wala go, pa no. up. May Takbo pa. kayo spot boy, takbo spot mga nabuhay boy. Takbo spot mga nabuhay, may boy pa. Harapan nyo boy, harap, tutok gitna, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, tutok gitna, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, pasok mid na matay, 9, up. Okay, tutukan nyo yung gitna boy, CS repeat pagpasok, tas pwesto yung spot boy. Sa pa, ready 1, up, tutok gitna, 2, up, 3, up, 4, up, tutukan yung gitna, 5, up, yung mga gumagalaw, 6, up, tutok, 7, up, Natirang. 8, up, 9, up, pala, 10, up, 11, up, tutukan yung gitna, oh. Bro, kung may 11 kayo. Gitna, boy. O, iyo tayo. Okay lang ina mo, naiiwan ko, boy. Ang ina mo, Ting. Wawa sa'yo, Gab, di ka nag-iwan. Gago. Explosive mo. Tanga, Dex type to. Ay, dected ba yan? Tutok gitna, boy, palagan nyo, tutok gitna, boy. Tutok gitna. Tutukan nyo yung gitna, boy, pasok mid. Pasok mid. Pasok, Tipid nga CF madam mid, Led. boy, tutok gitna, boy, pwesto sa spot, boy. Bit pa rin. Pasok mid. Para bita ka, ano, pre? Pasok mid. Pasok mid. Spot kayo pwesto boy. Sabay tutok mid. Harap. Red 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Pasok mid boy. Pasok mid. Alian nyo yan boy. Alian nyo. Tapos pwesto kayo sa spot boy. Hindi lang boy. Pasok. Nandiyan na Katipunero. 3, 2, 1, tara labas. Labas mga boy, tapak mid. Labas, tapak mid. Ay, mayo si Kel, gago no par. Puking ina, inalian tayo boy. Puking ina mo yan. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. Walang aalis ng bilog. 8, 7, 6, 5, 4, kaliwat kanan, 3, kaliwat kanan, 2, tutok gitna, red 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, harap pa, Katipunero, red 1, up, puking ina mo, tamod, 2, up, 3, up, 4, up, labas kayo boy, labas, malapit sa bilog, labas, tapak mid. Ilayo na naman ako ng mga bading. Putang ina mo Bakit? talaga, Ting. Inang yan. Tapak mid. Tirahin nyo nasa labas, boy. Tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. Ilog lang. 8, 7, 6, pitik MH. Lubugan nyo na. 5, Ay, miss mo. 4, 3, lubog. 2, harap, lubog. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Palag. 5, up. 6, up. 7, up, 8, up, palag boy, 9, up, 10, up, palag, spot. Boss, mga puta ng ina. Spot, pasok mid na matay. Spot kayo boy, spot. 3, 2, 1, lubugin nyo MP, ready 1, up, tutok MP, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, balik spot boy, balik spot, palagan nyo pa Phoenix, ready 1, up, 2, up, 3, up, palag po buhay, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, labas na boy, labas na, tapak mid. Iba kasi try nyo pansinin ng FS. Di puro hitter. Yung kalaban nyo pinapansin ng FS nyo. Tapak mid. Mid. 3, 2, putang. Pinapasok mid nga boy, pasok mid. 8, bilog lang. 7, bilog lang. 6,
5, 4, Yeah. 3, lubugin nyo, 2, pakanan, lubog pakanan, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, pag-i-bypass yung mga lumulubog, 6, up, 7, up, 8, up, spot na Umiiwan boy, ko! Oh, tangina mo! Bobo ka talaga! Tangina. tama spot, harap, ready 1, up, isaha, lumubog, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, 7, up, lubog, 8, up, 9, up, 10, up, 3, 2, 1, tara labas boy, labas sa bilog, labas sa bilog, labas sa bilog. Labas kayo dyan boy, labas kayo dyan. Tapak mid, tapak mid, tapak mid. Maniac mo! Tandang. Try nyo nga to boy. 21, up, 2, up, 3, up, 4, up, pasok mid, tapak R. Ay, putang na mo, sige, pasok. Okay, na mo. Pasok mid boy, pasok mid. Pasok mid. Bilog lang kayo boy, manggagaling L kalaban boy. Manggagaling L, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, harap, 4, up, 5, up. Puta, ubos tayo boy. Labas yung mga boy, labas. Labas kayo boy, labas. Labas, tapak mid. Gago, pansinin nyo yung Rex boy, naka-ano yan boy. Naka-die na yan. Tapak mid lang, tapak mid. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. 8, 7, kitikay mid. 6, pakanan. 5, 4, lubog kanan. 3, 2, harap ka. Kaliwa pala boy. Ready 1, up. Okay, ina mo. 2, up. 3, Kalito si up. Ting, gago. 4, up. Wala na boy. Maaga pa. Isa pa, ready 1, up. 2, up. Balik spot. Pasok mid naman tayo. Balik spot. Yung Delta Duck boy. Ito, nasa macro ko. Poking ina mo. Ready 1, up. Katipunero. Ay, ano, Rota. 2, up. 3, up. 4, up. Balik spot boy. Balik spot. Spot. Dito boy. Atras kayo konti. Harap. Ready 1, up. Ito kanan no. 2, up. 3, up. 4, up, 5, up, 6, up, diretso bilog, macro ko na boy, diretso bilog, ready 1, up, 2, up, nandiyan na Phoenix boy, rekta bilog boy, pasok mid na matay, pasok mid, bilugan nyo na, ready 1, up, yung mga bumabalik, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, Ika ata Phoenix pre. Papunta na Phoenix. Spot. Atras nga boy, dito macro ko boy. Tingin. Nandiyan Phoenix boy, tingin. Dito lang boy. Yung mga titi nasa likod natin, pre. Harap, ready 1, titi. 2, up. Harap lang. Oh, walang lulubog. 3, 2, 1, harap MP. Ready 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Phoenix pa boy. Ready 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Palag boy. Palag pa sa boy. Iwanan nyo ng iyo. Tapak L. SP na yung mga hindi nagpapa-MMR boy. Tapak L. L, backpoint, mga namatay. 3, 2, 1, pasok L. Namatay pa si Iyas, nasa kay Iyas. Oh. Abot ka, Blo? Hindi. Hindi. Kitik image, party ko. Dito lang. Wala kaming image. 3, 2, 1, trapa mid. Mid. Kaliwa kayo manggaling lagi boy para kita nyo yung lahat ng nasa mid boy. Pati yung galing hagdan. Okay. Ayan, ready 1. Poking ina mo, kinombo. Hindi umabot. Habulin nyo. Poking ina mo. Ready 1. Sub, pabilog. Ready 1. Up. Poking ina mo. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. Palag boy. Sige, palagan nyo boy. Palagan nyo sa skating boy. Palagan nyo boy. Ayan pa, Phoenix boy. Kakainin na kayo boy. Isa pa. Wala na. Tapak mid. Laban buhay. Demon boy. Max Demon. Tirahan nyo.
Tapak mid. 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 3, 2, 1. Pasok mid. Putang ina mo, namatay pa. ako. Ayop. Kailangan nyo sarili nyo, boy. Backpoint mga namatay, boy. Backpoint mga namatay, boy. Pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok. Sarap ng iyo, gago. Oh, tangin na, lumabas na yung parang. Ah! Lord. Palag, boy. Palag lang, boy. Palag. Labas pag di kaya, boy. Labas pag di kaya. Ready 1. Up. 2. Up. Walang papasok. Tapak L. Ang inang. So, lagyaw na naman si Del na bading. L. 3, 2, 1, pasok L. Antayin dito sa loob, boy. Antayin sa loob. 7, 6, 5, 4, 3, hindi kayo mate. 2, 1. Tara, pamid, boy. Pamid. Pabiya ka. Habol BA nyo, boy. Inabot ka BL, Noel? Ah, goods. Boy, kaliwa muna kayo manggaling, boy. Ang Kaliwa kayo manggaling. Hindi ko nakikita yung iba eh. Kaliwa kayo manggaling. Ayan, harap. Ready 1. Up. Bading. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Palag. 7. Ang Up. ganda ng burn. Sining ko sa akin. 9. Up. 10. Up. Tayo miles. 11. Up. Sakto yung makasa mo. Balik spot. Spot. Second image. Ito lang, boy. Atras nga kayo, boy. Atras. Okay. Teka, Ina. Atras. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Harap. 5. Up. Lubog pa bilog, boy. Habang may skill pabilog. Andiyan na Phoenix, boy. Lubog skill pabilog. O, labas na kayo, boy. Labas. Para di na makakills yung Phoenix, boy. Taratado yun. Labas, tapakar. Labas kayo, boy, tapakar. Gago. Tanginan R. yan. R. 3, 2, 1, pasok R. Antayin sa R, boy. Antayin sa R. Spot Phoenix, ha? Okay. Hindi kayo, may. 3, 2, 1, tara pa kaliwa, boy. Kaliwa kayo dumaan, boy. Kaliwa. Sabayan nyo yung mga kaparty nyo, boy. Hindi man lang ako Kaliwa. tinamaan. Kanan, pakanan naman tayo, boy. Kanan naman ngayon, boy. Kanan. Harap pa mid. 3, 2, 1, lubugin nyo yung mid. Harap, ready 1. Up, kainin nyo. Lubog pa mid. 2. Up, bilog. 3. Up. 4. Up. Tanginan iyo talaga. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Balik spot. Pasok mid naman tayo. Balik spot. Spot na kayo, guys. Spot. Paribig. Spot kayo, boys. Spot. Tingin likod. Pitik second image. Hindi, wala likod. Okay na. 3, 2, 1. Dito lang. Okay, dito lang. Ay, likod. Kanan nyo. Ano, carpenter. Up, Katipunero, Kanan. macro, ready 1. Up, Katipunero, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, 8. Up, 9. Up, 10. Up, pamid. 3, 2, 1. Tara, lubugin nyo tumid. Ito po si baby op. Puking ina mo. Lubugin nyo pamid. Ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Labas. 6. Labas. Tapak mid. Mga boy pa, boy. Laban lang, boy. Tapak mid. Mid. Tapakar. Pumasok. Tapakar. R. 3, 2, 1. Pasok R. Kurap. Kurap, boy. Poking ina, lupit mo talaga, boy. Binigyan ng partida. Boy. Ang dulas mo, boy. Hindi lang ako brawler kaya ganun yan. Ay, Teng, binigyan ng partida. Oh, ganun yan. Binigyan ng partida. Image. 500. Kaliwa, 3, 2, 1, kaliwa, kayo dumaan, boy. Wag sa deputa, boy. Paglampas ng fence, kanan naman, boy. Ito, harapan nyo, may. Kanan naman, boy, kanan, para kita nyo lahat. Kanan. 3, 2, 1, lubugin nyo na, boy. Lubugin nyo, harap, ready 1. Up,
2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, yung bluey lumulubog, 7, up, 8, up, balik spot boy, balik spot, balik spot, balik spot, balik spot, balik spot, balik spot, dito kayo boy, harap likod, 3, Carpenters, likod. 2, 1, hagdan Carpenters. kaliwa, katipunero, ready 1, to kaliwa, ready 1, up, saka pupunta, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, palag, 8, up, 9, up, 10, up, harap pa, Phoenix, IMP, ready 1, up, MP, 2, up, 3, Uy, pakala. up, 4, up, labas na boy, pag di kaya, labas, pag di kaya, labas. Labas, takbo palabas boy, Mo, takbo Papa palabas, D, sapok mo. labas, Phoenix. labas kayo boy! Tapakar, tirahin nyo itong max demo, no? Tapakar, R, 3, 2, 1, pasok R. Hindi ka damage Mga boy, titi. Nagtatakbuhan yung mga titi. hindi ka damage boy, damage. Ito lang, piti ka damage, 3, 2, 1, tara kaliwa. Saka, namatay. Bobo. Ang ka. Uy, Apple. punta. Double! Sabi niyo po, tingin niyo. Sige, dyan na kayo dumaan. Dito kami sa baba. Kita kits lower left boy. Ano, di Eh, mo pipigil. Prepio. Kayo dumaan. Oh, Yan, sa lubungan. Ayun na, ready one. Up, dito lang baba tulay boy. Baba. Damage mo, Three. Jambi. sa bilog 2, ah. 1. Piti kayo May mate. mitch ako. 3, 2, 1. Lubog. Lubog ang muka. Ready one. Up, sa makapal. 2. Up. 3. Up. 4. Up, pag ni-bypass yung Rex boy. Pag ni-bypass si Rex boy. Lubog. Ang ina, tumayo ka. Lubog. Gago na 3, ninyo, 2, tumayo. 1, pasok, labas. Labas kayo. Labas kayo Diretso. dyan. Ay, ko. Labas kayo dyan. Tapak L. L, tapak L. Tinitira kayo boy, tapak L. L. 3, 2, 1, pasok L. Kiting ka damage. 3, macro ko, 2, 1, tara pamid doon. Kakain na kayo boy. Kakain na. Ang anong bagong tabak mo na swordsman. Nauna na ako sa inyo. Putan pa rin. Okay lang yan, huli ka naman namamatay. Akin na. Wala mo papatay. Ayun na boy, akitin nyo sa taas, Eto sa taas, puki abulin nyo. Puki ng ina nyo, ready 1. Up, 2, up, 3, up. Bulin nyo boy, abulin nyo. Dito lang sa taas, makapal sa taas. Taas. Balik na, BA na yan. makapal. Naka-BA na yan. Dito box meron ko Hey. isla sa PT. 2, 1, baba, pamid, baba. Walang Sa open nyo yung mid, ayan na, ready 1. Lubog, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 3 lang. Sige, palag nyo pa dyan. 3. Sige, palag lang. 3, 2, 1. Labas kayo. Labas. Nag-arsikel. Tapakel. Gihina mo. Tapakel. L. 3. Pasali yan nung ano boy, I-13. Two. Bumislat ka. Yan, dito na sa amin. Patokel. Pasok. Piting ka-damage. BAB ng kaparty. Habol na ng iba. 3, 2, 1. Pamid. Akit hagdan. Wala Kaya tagdan. Para matanong ko yung bababoy, sayang yung drone. Okay, Sabi pamid. ako. Pamid. Sabi nga, Oh, Pilog. balik. Abangan nyo sa taas, Abangan nyo, hindi kayo mamapatay niyan. Ano gulat ko? Kasalubong ko. Tangin ng mukha. Tuwan, baba, hagdan, Damage. pakaliwa, subsubin nyo. Okay, Gulat ko. ayun si Ali, galit na galit. Okay, ina, nag-revive, harap. Okay, kalat, ready 1. Up, yung baby, 2. Up, 3. Up, harap, 4. Up, lubugan kang bilog, 5. Up, 6. Up, 7. Up, 8. Up,
9 up. Yung Yurek, yung boy. Spot na, spot. Macro. Macro ko, boy. Macro. Pasok mid naman. Ay, rapid. Burat, kaliwa. Patay to. Up. 3. Up. Okay, inang doon na patay nun, boy. Ito lang. Diyan lang kayo, boy, ha. Diyan lang kayo. Carpenters nawawala. Ay, nasaan niya? Ito lang. Tingnan ko nga sa baba. Baba nga kayo konti dito, boy. Baba konti dito. Baba konti. Carpenter, Konti lang. dito na. Para, ready 1. Up. 2. Up. Ang tatangan nyo talaga. 3. Up. 4. Up. Kanan. May Phoenix pa. Harap likod. Ready 1. Up. Kaya nyo pa yan. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Labas na, boy. Pabilog. Labas pabilog, boy. Pag di na kaya, labas pabilog. Skill takbo pabilog. Pura si Garp, lumubog. Nilubog yung hagdan. Puging ina mo. Ito mo. Bukos ako pansinin. Nasa labas na ako, nakita lang kita eh. Tabak mid. Ang ina ka. Tabak mid. Nag-i-step back jumper ako dun eh. Tapak mid. Pabawas yung MMR ah. Tapak mid. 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 Tapak R. R. Dito walang takbuhan ha. 3, 2, 1. Pasok. 8, 7, 6. Lubugin nyo na. 5. MH. 4. Lubugin nyo. 3, 2. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Lubugin nyo. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Lubugin nyo. 7. Up. 8. Up. Ubos. Ubos. Boy. Ano Balik ba to? bilog. Didiktek? 8. 7. Naunay 6. 5. 4. Oy, wag kayo sa diputa, boy. Nakikita ko yung diputa, boy. Nagja-jumping slash, boy. Pasok R. R. Ito kay MH. Check in MH. 3, 2, 1. Tara, pamid. Pamid. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Natulala. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Yan! 6 up. Harap. 7. Up. 8 up. 9 up. 10 up. 11 up. 12 up. 13 up. 14 up. 15 up. Ayaw mong skill ha. 16 up. 17 up. 18 up. Opo. Tapak Dami mid. na. Laban buhay. Grabe may naman sa laban buhay. 17 up yun. Tangina Contact pre, eh. grabe yung iyo talaga ng mga bading. Tangina nga salot sa Walang papasok Pilipinas. po yan. Walang papasok. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Inang bobong Eight. mga bading. 7. Hindi kagad damage. 6. 5. Kakaliwa tayo. 4. 3. Kanan yan, Deng, yung laban. Kaliwa. Nandyan, boy. Basurero. Kaliwa. Ito, bulin nyo. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Lubugin nyo, boy. Dito kay Bating Churba. Puging ina mo. Balik. Skate. Ayan, o. Dito, boy. Mga pats na mga yan. Pedes. Ang Pinig tayo image. Pats na mga yan. Pinig tayo image. Okay na? 3, 2, 1. Tara, par. Ito, bulin nyo si Rabbit. Ito, dalawa. Ready 1. Up. Kakain na. Par. R. Parte ko, compress. Ayun. Tigil kanto. Ay, kay lubog. Lubugin nyo, lubog. Nakatalikod. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Balik konti. Atras. Harapan nyo. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Lubog ang bilog. 5. Up. 6. Up. Diretso labas. 7. Up. Diretso labas. Pabilog. Tapak mid. Aanli. Bawal. Tapak mid. Mid. Tapak R. Walang papasok. Tapak R. 3, 2, 1. Pasok. Yes, repeat lang, boy. 8, 7. Labanan nyo to, boy. 6, 5. Atras, boy. Lubog pa tunnel. 3. Tunnel. 2. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Labas kayo, boy. Labas kayo sa bilog, boy.
Huwag nyo pakisin yung Phoenix boy, tapak mid. Labas sa bilog. Tapak mid. Tapak mid. Mid. Walang papasok boy ha. Walang papasok, tapak mid. Walang papasok. Kaya yun sila mauna. Lipat R. Lipat R. 3, 2, 1, pasok R. Pasok. 8, 7, atras sa tunnel. 6, 5, atras sa tunnel. 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, lubog, 3, up, 4, up, lubugin nyo, 5, up, 6, up, sila Machu, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, Si Matthew sa 11, up, pumasok pa ng bilog, ito pa si Kad, ready 1, up, 2, up, 3, 2, 1, labas bilog, labas, kailangan lamang tayo, boy. Labas, tapak mid, tapak R, R. Pala ka dyan, Kel. Ayaw mo dito. Pagulang ka rin kahit minsan. Tapak R. 3, 2, 1, pasok R. Pasok. Bilisan mo mahapde. 8, 7, 6, 5, 4, habol, 3, habol, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, atras, palag, habang umaatras palag, ready 1, up, andyan na Phoenix, labas na kayo, boy, Tangina mo, miss! Tapak mid. Nararamdaman ako eh. Tapak mid. Inom lang tubig, boy. Tapak mid. Ina, pag hindi miss, ew. Walang yang mga bakla. Deep throat ka niyan. Tapak Sorry mid. na po. Dito mapasok mid nga. Putang ilang yan. Ano mo ba din ka ba? Opo, bading po ako. yung Dushi na sa gitna. Tulad yan, 3K. Ikaw na putang ina mo Ew bakla. ka na naman. Ina mo. Sige, mate. 3, 2, 1. Para pa kanan. Kanan. Lago, huwag nyo masyadong lubugin sa bilog, boy, ah. Huwag nyo masyadong lubugin. Bababa tayo, boy. Pagdulog mo. Sa pedes. Harap, ready 1. Up, kakain na. 2, up, pagkain. 3, up. O, magmimerienda na, boy. Lubog pa, R. Harap, ready 1. Up, chaos. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, lubog. 6, up. Gusto nyo mag-clash dito? Tapak bilog. Labas bilog. Okay, ang ina nyo. Tapak R, labas bilog. Tapak mid. Mid. Labas kayo dyan, boy. Tapak mid. Ina mo, takot pa ako. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. Ano, Haji? Magsusambong ka? Okay, PTK image. BABL. 3, 2, 1, kanan. Mga image. Uy, pa image. Kanan. Yan yung image si Garp, uy. Kanan. Okay, kanan. Harap, ready 1. Up, lubugin nyo, 2. Up, 3. Up, 4. Up, spread. 5. Up, 6. Up, 7. Up, lubugin nyo, boy. Lubog pabilog. 8. Up, lubog pabilog. 9. Up, tungkad. 10. Up, 11. Up, 13. Up. Dito lang, boy. Macro. Kanto. Harap likod. Harap pa. Isa pa. Ready 1. Up. 2. Up. Binubugbog nyo yung kasama namin. 3. Up. 4. Up. Pedes. Compress pedes. Bitawan nyo na yan. Compress pedes. 3, 2, 1. PTK image. 3, 2, 1. Tara pabilog. Huwag nyo na buli isa. Bilog. Eto na. Ready 1. Up. Kakain na. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 3, 2, 1. Labas. Labas kayo bilog, boy. Tapak mid. Tapak
Tapak mid, di sigal na po command boy. Tapak mid. Mid. Ako ba? Ba't lumagas lahat? Siya DC. Tapak lang. Hindi tayo sinusundan ng MP. Tayo sinusundan. Hindi lang. Una sila tapak L. Walang papasok ka tapak L. L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Bababa tayo ah. Sige, mate. Check. 3, 2, 1, pakanan. Harap, ready 1. Up, kanan, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, baba. Makro ko. Baba na. May MP ba dyan? Wala. Baba. Pamid. Dito lang, baba lang na mid. Para ata yung clashing ah. R. Piti kayo, mates. Clear R. 2-1, par daw, par. R. Walang R. Wala tao Ay, sa R. pamid. Kaya akit mid. Akyat mid. Ito nga, nasa mid nga. Kaya akyat, harap kaliwa. Harap, ready 1. Up, akyatin nyo. 2. Up, pabulin nyo. 3. Up, 4. Up, 5. Up, tulala kayo dyan. 6. Up, akyat. Parasu. Okay, pareso nga po. Diyan lang kayo, boy. Diyan lang kayo. Nandiyan Phoenix sa kabila. Diyan lang kayo. Harapan nyo yung mga burat. 3, 2, 1. Harapan nyo yung mga burat, boy. Tara, tapusin nyo yung burat, boy. 3, Baba ah. dito lang. Okay. Ayun lang, nalikuran ako. Hindi ko nakikita yun. Akin. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up. Harapan nyo. Harap lang. 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up. Tapak L. Putangin lang IC to, hindi na naubos. Ang dami nyo namang IC, mga bobo kayo po. Tapak L. Yun. Okay na, tapak L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Ay, chocolate. Sige, mate. Siyata nga. Sige, mate. Ay, 3, nadali 2, lang. 1, abante. Pakanan. Akit nga, tagdan. Akyat. Akyat. Okay, diretso. Akyat. Malilikuran nyo. Harap, ready 1. Up, 2. Up, tatanga. 3. Up, baba. 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, 8. Up, pakamulat, kiliwa. Akyat tagdan. Akyat tagdan. Ito lang, boy. Kanan hagdan. Makro ko, boy. Bababain natin yan, ha. Piti KMH. Pabela ko. 3, 2, 1. Babain nyo, boy. Harap, ready 1. Up. Unahan ko yan, ha. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Baba tagos. Phoenix pa. Sige, landiin nyo, boy. Sige. Sige, babain mo, chill. Kaya mo yan. Okay, nga na mo. Sumigaw si Ben and Ben. Tapak mid. Tapak R. Hirap pumatay pag MS pre. Hirapan Sira nga. lang din ang inaabot ni Renz. Tapak R. Mapdi, bilis naman tumakbo Mapdi. R, 3, 2, 1, pasok R. Bila mo ng boards ni Mapdi para bumili. Or yung plywood, no? Pwede ka academic, boy. 3, 2, 1, tara pamid. Uy, di puta, puking ina mo. Yun. Puking ina, epis yun, boy. Nakita ko yun, boy. Tutusukin niya yung di puta. Amatro na yun, ah. Pakitna kayo, boy. Pakitna para makita niyo yung kabila. 3, 2, 1, lubog bilog. Wala, lubog bilog. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, harap, 5, lubog bilog, 6,
up, diretso labas, diretso labas. Diretso labas, tapak mid, Tangina, diretso labas, pinala-drain tapak ako. mid. Mid. Tapak mid, diretso labas, tapak mid. Bukal yun ah, Mid, tapak pinala-drain mid ako. agad boy, tapak mid, mid. Mid, 3, 2, 1, pasok mid, pasok. 8, 7, 6, lubukin nyo nga yung Phoenix, boss yan, 4. Lubukin nyo yung Phoenix, 3, 2, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Palagan mo, guard. Palagan mo. Ang ina mo, wala akong skill, gago. Poking ina Amo mo. ka, combo pa Wala ako rin ni ako Baby. skill. Ayun, lawang tornado boy. Kaya palagan niyo boy. Laban boy. Laban buhay. Laban buhay. Walang papasok ka, laban buhay boy. Tapak L. L. Nabababa na kayo. Tapak L. No, nag-SP kayo. Tapak L lang. No, kuburat. 3, 2, 1, pasok L. Pasok L. Seven. Pero. 6, 5, kalatan nyo, 4, 3, 2, kalat, ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, dito lang, macro ko lang, macro, pitik, second image, 3, 2, 1, baba, pamasalit yan tayo boy, pamid ha, baba pamid, kanan boy, kanan, pamid. Diretso kalahati hagdan boy, kalahati lang ha. Kalahati lang, compress kalahati lang. Kalahati. MH ulit. 3, 2, 1, sarap pabilog, harap, ready 1, up, naunahan ko yan, 2, up, 3, up, salpukin nyo, 4, up, 5, up, tagos, 6, up, 7, up, tagos, 8, up, sabay labas bilog boy. Labas kayo pa bilog boy, May kalaban pa. tapak mid. Tapak mid. Ang ina pre, lap trip yung skill nung Katipunero. Bato sword, blood rain ng Master pukin Stage ng ina. Phoenix. Kailangan kinuha na. Tapak mid, 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. Bilis naman Pasok yun. mid. Combo yun. Pasok mid. Pitik agad Kita mo yung mid. garb? Pinakitaan ka? Pitik mid. Hindi nalala. 3, 2, 1, tara baba, boy, baba. Sabi ako, champi. Baba. Galing RMP boy, walang kakanan boy ha. Galing RMP. Kaliwa lang. Dito lang kayo boy, kantohan nyo lang boy, kaliwa. Dito lang boy. Bossage. Ebi Dito siya tayo mo. sa baba boy. Patay ko yung epis na yun. Usod nga dito boy, pamid. Usod pamid. Dito tayo boy, ito harapan nyo ito po. Kingin mo, wag. Emi. Dito lang, pamid. Dito pa, usod pa konti boy. Dito pa boy. MP na tag. Pumunta ka pa sa atin. Oy, Chips, Yeah. focus na. Dito lang. Sige, sundutin nyo yan. Dito lang, balik. Gitna. Dito, gitna. Balik. Baka mapatay pa kayo dyan. 3, 2, 1, kanan. Kanan kakain na. Ready, 1. Up, kanan, 2. Up, 3. Up, 4. Up, kakain na, 5. Up, 6. Up, 7. Carpenters. Up, 8. Tangina. Up, 9. Up, compress na dito boy, macro compress, resu. Harap Hindi kanan, kayo, boy. 1. Up, 2. Up, 3. Kanan, 4. Up, cut din lahat, 5. Up, ikutin nyo pa bilog, 6. Up, o dito lang, macro. Reso patay lang oh. Nakabuli nyo isa boy, resuan kayo boy, walang babangon. Resu. Dito, isa pa boy, kanan pa. Kanan pa, dito gitna. Garb, patayan si Kad. Dudun. Ay na ano, Up, bro. ready 1. Up, 2. Up, 3. Up. Harapan nyo, ubusin nyo. 4. Up, 5. Up. Iwanan nyo iyo. SP na. Iwanan nyo na yan, boy. SP na. Tapak mid. Mid. Tapak mid. Tapak R. R3, 2, 1. Pasok R. Pasok. Sige, mate. 7, 6, 5, BABA, 4, 3, 2, baba. Huwag nyo muna kaklashin boy ha, baba.
Baba lang, baba lang, baba lang. Huwag niyong patayin, hayaan niyo sila, huwag niyong patayin. Ika, bulin niyo nga, bulin niyo, panggulo yan eh. Panggulo yan eh, baka bulin niyo. Alate, talala, 1/4 Sage Boy. Sige lang. Balik sa macro ko, balik sa macro ko, boy. Hoy, huwag niyo pasukin. Huwag niyo pasukin, boy, balik sa macro ko. Balik sa macro ko. Pwede yan, Tin. 3, 2, 1, pasage. Dito sa akin, boy, sa macro manggagaling. Pasage. Pasage, shit. Deny nyo, boy. Deny nyo, boy. Deny. Harapan nyo yung iba, boy. Harap. Deny nyo, boy. Deny nyo. Putang inan nyo ba? Tapos lahat saan, pre, nakita mo? Nag-blick lahat ng Phoenix sa labas. Dito lang. Pasok ar na matay, baba. Baba ar. Nag-skill lang ako na isa eh. Dito. Saan, boy, pa kanan. 5 Kanan, MW. full box kayo, boy. Pinadyan, 5 MW. Ano ba pag-skill ka doon sa Phoenix na wala sila? Ano na FS namin? Yeah. Wala kami MH. Okay, dito lang tayo, boy. Walang alis dito, boy. Walang. Tingin likod, boy. Tingin likod, boy, ha. Dito lang. Tayo nga sa L. May pes, huwag na kayong gumalagala, boy. Phoenix ah. Ay ano, MP. Kanan pa nga isa, kanan pa isa. Kanan. Dito lang, op. Dito lang. Okay, dito lang. Sisilip ko lang yung switch, boy, para mag-regen, boy. Dito lang. Nandiyan na Wala, yan. wala. Atrasin tayo dyan, boy. Atras tayo, boy, ha. Dito lang. Okay, pahit dyan, boy. May slow kayo, pitik image. Sige lang. Pitik image. Hayaan nyo sila, boy. Sayang to, boy. Hayaan nyo nito. Hayaan nyo sila mag-clash. Hayaan nyo mag-away. Pitik mo. 2 minutes, boy. Mamaya, masilat pa tayo, eh. Dito lang, boy. Pag kinlash tayo, saka tayo lalaban. Kalahati na lang natin sa Phoenix. Kalahati na. 6-2, tumira. 6-2, patay. SP. Dito lang. Pitik image. MH na. Image. Gitna nga, boy. Gitna dito, boy. Gitna. Tingin likod, boy, ha. Pag sinabi kong atras, ha. Siya. Ito lang. Pitik image, party ko. Hindi, gala kayo. Wala yung mamatay dyan, ha. Ayan na, atras. Dito, pasok dito. Wala kayo dyan. Atras, walang harap dyan, boy. Atras. Ayan nyo sila mag-siege, boy. 3, 2, 1, wala. Atras. 3, 2, 1, kaliwa. Sundutin nyo lang. Isang skill lang, ready 1. Up. Atras. Awat na, atras. Puta. Kalahati Sage, kalahati Sage. Sige lang. Binabang ko ng Phoenix, ha. Sige lang. Compress, boy. Compress. Dito lang. Silipin nyo lang para mag-regen. Silipin nyo. 3, 2, 1, passage. Patras. Bubugawin lang natin yun, boy. Bubugawin lang. Dito lang. Oo, Okay, mate. Carpenters. Oh. Sige, mate. Kanan. Dito lang. Ho. Nag-flash yung Phoenix, ha. 3, 2, 1, passage. Sige, dinay nyo yung siege. Harap kanan, Hindi diba? nag-clash, Dinay nyo yung siege. Hindi nag-clash, ha. Dinay nyo, harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Yung stage ha. Mamamatay na. Siege. 5. Up. 6. Up. Siege. 7. Oh, Nice nice, one. G. Nice, G. Okay, ina nyo ba? Nice, G. Mga tanga. Bobo mo, Ilex. Sabi sa inyo, atin to eh. Tawa, Oh, ting, kita mo? tawa ng ano yun eh, baliw. Diba? Hindi pa naman tapos, eh. Kaya pinapatay yung Sage. Meron dito sa gitna, kayo lumabas. Gagi. Ayun, wala na. Tapos na. Oy, tag-ina. Galing mo. Galing mo. Kumapit pa yung tono. Kumapit pa yung tono. Lakas ng kapit, gago. Hindi na Puta laglag. ka na, gilig ko mag-scout. Nag-clash na hindi. Ay, squad! Tira mo, Ilek.